주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 편안하구나. Hola, sí. Hermanos, si en esta mañana también damos inicio al culto de esta mañana y vamos a empezar cantando también, vamos a compartir esta mañana también los himnos. El himno 195. Himno 195. Ven amigo al dulce Jesús, y feliz para siempre serás. Pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás, y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. Sí, vamos a cantar otro himno. El himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Amén. Realmente, solo por la gracia de Dios podemos también participar del culto. Amén. Y cada día que vivimos también es una bendición para cada uno de nosotros, de poder aún disfrutar de nuestros seres queridos también. Amén. Aquellos que tal vez no quieren escuchar, ¿no? Pero en su palabra ya está escrita, ¿no? Tú y tu casa serán salvos, dice. Entonces, no tenemos por qué preocuparnos ni afligirnos, porque la promesa de Dios ya está sellada en nuestro corazón. Amén. Sí, verdaderamente, solo por su gracia, nosotros también podemos aún escuchar este día también la palabra del Señor. Vamos a cantar otro himno, el himno 307. Más cerca, oh Dios, de ti anhelo estar, aunque una acerba cruz haya me de alzar. Será mi canto aquí, más cerca, oh Dios, de ti, más cerca, oh Dios, de ti, más cerca, sí. Si peregrino soy y de ansiedad me llena puesto el sol la oscuridad, mi sueño aún así ha de llevarme a ti, más cerca, oh Dios, de ti, más cerca, sí. Y luego al despertar te alabaré, de gracias un altar te levantaré. Allí mi corazón devoción. Más cerca, oh Dios, de ti, más cerca, sí. Amén. Sí. Vamos a cantar otro himno, el himno 468. Himno 468. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá y entre tanto me prepara un lugar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Amén. Sí, a manera de anuncio también, hermanos, puedan revisar sus teléfonos celulares y puedan también bajar el volumen, y también a todos los hermanos que vayan pasando puedan venir hasta acá adelante, ¿no? Que hay asientos vacíos también. Y como les decía, puedan bajar el volumen de su celular o poner en modo vibrador para que también durante el tiempo que esté compartiendo, pastor, no incomode a los demás también. Luego de este himno vamos a invitar también al presentador, ¿no? Vamos a cantar este otro himno, el himno 400. El himno 474. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Sí, vamos a invitar a hermano Rodrigo también, el presentador. Hermano Rodrigo. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana vamos a iniciar el servicio dominical. Voy a pedir por favor al diácono Santiago Caviña, quien pueda orar. Buen día, hermanos, oremos. Padre Dios, muy agradecido, Señor, por este tiempo, un tiempo muy precioso que usted ha permitido, Señor, en la ciudad de La Paz, la gran campaña evangelística, Padre, la visita de sus siervos, Señor, tanto de Estados Unidos, también de Argentina, Padre. Posteriormente también hemos hallado esa gracia, Señor, la firma del contrato, del convenio, Señor, para realizar el campamento y también con la mirada de Bicentenario, Padre. Muchas gracias, Dios, por tanto amor, Señor, por su infinita misericordia, Señor, también en la ciudad de La Paz, Señor. Así usted ha permitido la participación de cada uno de los hermanos, llevando invitados, compartiendo su palabra, viviendo con mucha esperanza durante ese tiempo, Padre. Hoy también este culto de domingo encomendamos en sus manos, Señor. Queremos escuchar nuevamente su palabra a través de nuestro siervo Pastor Andrés, Padre. Así estamos agradecidos, dejamos todo en sus manos, orando en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, gracias. Vamos a pasar al tiempo de los testimonios. Voy a invitar a dos hermanos. Hermano Osmar, vamos a invitarle. Su hermana Lourdes, por favor, puede pasar. Por la gracia de Dios hemos tenido, ¿no?, lo que ha sido la visita del pastor aquí en la iglesia y en Bolivia. Dios nos ha permitido pasar un tiempo muy bonito, ¿no?, escuchando la palabra, sobre todo, ¿no?, compartiendo, ¿sí?, el corazón de Dios a nosotros. Y bueno, ahora pastor ya regresó, ¿no?, a los Estados Unidos. Yo creo que hay mucho testimonio de todos los hermanos, ¿cierto? ¿Participaron? Amén. ¿O se perdieron de esta gran bendición? De verdad, ¿no? El corazón del siervo es un corazón muy simple, muy sencillo, ¿sí? Donde él podía expresar, ¿sí?, el corazón. Vamos a invitar, por favor, a hermana Lourdes Patti, quien va a compartirnos su testimonio. Sí, buenos días a toda la iglesia. Bueno, en este tiempo Dios también nos ha dado la gracia de participar, ¿ya? Dentro del área de salud que conformamos. También tuvimos que participar en diferentes actividades, especialmente, ¿no?, al principio nos invitaron de la cárcel de mujeres de Obrajes a 2 ferias de salud que asistimos, ¿ya? Las profesionales que conformamos el área de salud. Allí sí había mucha actividad, ¿no? También habían otras instituciones que estaban participando, había prensa Del CEDES, así, y nos venían a preguntar de qué institución son. Nosotros nos identificamos, somos profesionales de salud, voluntarias de la Fundación Internacional de Jóvenes, así nos identificamos. También, ¿no?, tomaron nota, así, los de CEDES también vinieron, nos regalaron textos, así. Estuvo muy, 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 muy lindo la actividad. La doctora Larico, que allí está, ¿no?, ella maneja el área de salud, estuvo muy agradecida, muy contenta. También nos invitó para posteriores ferias que van a realizar. Así también hallamos la gracia, ¿no?, asistiendo a los siervos, ¿ya? Tanto la doctora Violeta, Mariela, Doris, mi persona, ¿no? Sabemos que los siervos vienen del exterior y ellos necesitan ser también controlados, asistidos, controlando presión arterial, oxigenación, también dándoles oxígeno. Ellos, ¿no?, generalmente tienen sus presiones elevadas, dándoles medicación. Así hallamos la gracia. También a las misioneras, ¿no?, controlamos así, y a manera de controlar también nos sacamos unas fotos. Sí, así hallamos la gracia, estamos realmente muy, muy contentos. También mi persona participó, ¿no?, del área de recepción. Fui a la cárcel de San Pedro, ¿ya? Realmente fue muy emotiva, muy, muy ordenado, todo aquello, ¿no?, como la iglesia prepara, Dios nos permite, ¿no?, aquello. Yo pensaba, ¿no?, decía, tantas iglesias grandes hay, ¿no?, y no hacen esta actividad. La iglesia realmente halló la gracia, Dios nos permite participar. Allí los reos, ¿no?, que se graduaron, se veían muy contentos y muy como importantes, ¿no?, ellos con sus cofias, con sus togas, así como en una graduación cuando se va, ¿no?, en una universidad a recibir un título. Así fue, estaba muy, muy hermoso realmente, todo ordenado. También pastor compartía, ¿no?, la palabra, decía, tal vez me pueden ayudar, en Génesis 1:16. Así dice la palabra: e hizo Dios las dos grandes lumbreras, la lumbrera mayor para que señorease en el día y la lumbrera menor para que señorease en la noche. Hizo también las estrellas, ¿no? Esta palabra compartió, era exacto, ¿no?, para el momento, ¿ya? Dios decía, ¿no?, que la lumbrera mayor es Dios, y la lumbrera menor, que es la luna, que no tiene luz propia, que somos nosotros. Y nosotros también recibiendo la luz, la lumbrera mayor que es Dios, así también nosotros podemos reflejar a todos. Eso compartió, ¿no?, para todos, y también me llega mucho la palabra. Estoy muy agradecida al Señor que me permita participar, me dé esa gracia de estar un poco cerca a los siervos. Eso sería, hermanos, muchas gracias. Sí, muchas gracias. De verdad Dios nos ha permitido un tiempo muy precioso, ¿no? Esperemos, ¿no?, que Dios de verdad, ¿no?, derrame su semilla en nuestro corazón, ¿sí? Al participar de este evento, yo pienso que muchos hemos aprendido, hemos experimentado, ¿no?, el trabajo de Dios. En las mañanas habían actividades en diferentes lugares y en las noches como gran seminario, ¿no?, gran campaña evangelística en la Iglesia Generación de Fuego. Amén, hermanos. ¿Alguien más quiere compartir su testimonio en esta mañana? Glorificar el nombre de Dios. Adelante, hermana. Gracias. Buenos días. Bueno, yo me he incorporado hace unos 2 meses a la iglesia, asistí a otra iglesia, ¿no? Estas 2 últimas semanas han sido muy, muy benditas para mi vida. Bueno, a mí me parecía muy extraño, ¿no?, que los testimonios se la dieran como se dan, ¿no?, que siempre estamos demostrando lo malo que hay en nosotros. Entonces al principio me parecía un poco raro, pero todo este tiempo que vengo a la iglesia, Retrocedo en el tiempo y me doy cuenta cuántas cosas el Señor ha ido haciendo en mi vida, porque, bueno, yo vengo de una familia disfuncional. Viví una temporada con mi mamá a los 12 años. Mi mamá asistía a una iglesia en el Alto, en la Vallivian. Entonces, como yo viví ese tiempo con mi mamá me llevó a la fuerza a la iglesia. Hicieron un ritual, me hicieron aceptar a Jesús. Fue un tiempo, luego me alejé mucho tiempo. Hice de mi vida de acuerdo a lo que, bueno, creí que era, que estaba bien, no sé, pero siempre tenía mucho sufrimiento, mucha culpa. Tuve a mi hijo, llegó la cuarentena y bueno, en la cuarentena me vi mucho más sola, mi sufrimiento había empeorado y tenía como un amarro aquí en mi corazón. Y como yo conocía supuestamente a Dios, entonces me venía a la mente, ¿no? Silvia, tienes que regresar a la iglesia. Y yo decía, es tan lejos, yo vivo aquí, y ir allá es muy lejos. Pero el Señor poco a poco iba trabajando en mi corazón, ¿no? Y ahora lo entiendo. Entonces pasó cuarentena y fui a la iglesia, regresé a la iglesia donde mi mamá me había llevado. Entonces yo feliz, ¿no? Al principio sí, ya voy a estar en la iglesia, voy a estar bien. Al principio estaba bien, pero luego me sentía muy mal. Sentía eso cuando estaba fuera de la iglesia como un sufrimiento, como una frustración, una decepción de mí misma, como que todo lo hago mal. Entonces empecé a, bueno, me encontré, ¿no? con el hermano que era mi maestro cuando yo tenía 12 años, el hermano Froilán. De casualidad me encontré y le dije, hermano, estoy yendo a la iglesia, pero necesito que un poquito me guíe porque no entiendo algunas cosas, así, una pregunta. Y él me dijo, ¿dónde vive? Deme su teléfono, así. Y yo le di todo eso. Entonces me llamó y dijo, voy a venir a visitarla. Bueno, dije también, y vino con su esposa, la hermana Irma, que también la conozco, y empezó a darme me empezó a hablar de la palabra, ¿no? Empezó a hablarme del pecado, los pecados, la ley. Y empecé así, bueno, desde mayo del año pasado que empecé a escuchar la palabra. Y yo supuestamente estoy haciendo bien, sigo yendo a mi otra iglesia, pero después otra vez empecé a sentir esa angustia. Realmente en la otra iglesia bendecía, ¿no? Yo hablaba tal vez con un pastor y le decía, me siento mal, pastor, tiene que pedir perdón, arrodíllese, pida perdón, el Señor va a tener misericordia de usted. Y yo lo hacía. El pastor decía, vengan temprano, compórtense así, agraden a Dios. Y yo, de verdad, sinceramente, lo intentaba hacer. Los domingos llegaba, iba temprano, sábado alistaba mi ropa, planchaba todo. Iba, lo hacía, ¿no? Sinceramente. Pero no tenía esa paz. O sea, no sé, algo me faltaba. Un sábado en la tarde me acuerdo que fui a la iglesia a hacer limpieza, pero salí muy mal. Me acuerdo, bajé toda la avenida de la Sucre gritando, ¿no? Dentro de mí decía, Señor, yo vengo a la iglesia, trato de portarme bien, pero no entiendo qué tengo aquí. O sea, le reclamé esa tarde a Dios, le reclamé mucho. Me desahogué, tal vez ya estuve tranquila. Pero nuevamente me llegó, ¿no? Y me acuerdo, fue un 20 de febrero que después de salir de la iglesia, el domingo, ese lunes era feriado, lunes y martes, otra vez soledad en mi vida, otra vez soledad en mi casa. Me daba vergüenza ir donde mis hermanos porque solo vivo con mi hijo. Ellos tienen pareja, no tienen familia, entonces hasta mi hijito, ¿no? Me reclamaba, mami, yo no tengo papá. Entonces, para evitar esas cosas he dicho, no, mejor me quedo en mi casa. Pero ese día levanté y dije, hermano Froilán siempre me dijo, la hermana Irma, cualquier cosa, duda que tengas, ven a la casa, vamos a hablar de la palabra. Y ese día le llamé a la hermana Irma, ¿no? Le dije, hermana, ¿puedo venir a su casa? ¿Cómo es feriado? Sí, venga, me dijo. Y ese día me doy cuenta ahora, ¿no? Que el Señor había preparado todo eso. Había estado en su casa el evangelista Josué y me dice el hermano Froilán, hermana, yo creo que usted siempre tiene dudas, ¿por qué me llama? ¿Y qué es esto? ¿Por qué la Biblia? Así me pregunta. Aquí está el evangelista, él vive en la iglesia, él le puede disipar las dudas que tengas. Yo dije, bueno, le empecé a preguntar cosas sencillas, ¿no? Pero luego me di cuenta, al salir de esa casa, miré al cielo, miré el cielo azul, hermoso, maravilloso, y le dije, Señor, no tengo que hacer nada, tú ya lo hiciste todo por mí. Y desde ese momento me siento tan feliz, tan alegre, ¿no? Y doy gracias a Dios por eso, porque realmente nosotros no tenemos que hacer nada, Él lo ha hecho todo. Como decía la alabanza de hace un momento, desde que creí en ti vivo gozosa. Y es así, y más este fin de semana, el anterior fin de semana teníamos seminario en mi zona, y también en la semana la visita del pastor. Realmente me doy cuenta que sí, Dios ha cambiado mi vida. Tal vez no lo quería comprender, entender por completo, pero toda esta semana, estas dos últimas semanas han sido como que sí, ya lo he hecho todo. Solamente tengo que seguir la guía de la iglesia. Me siento muy feliz de haber participado en los seminarios, en la gran campaña evangelística aquí en el Alto también. Me siento muy contenta, hermanos. Me daba pena antes subir y decirlo, ¿no? Pero esta semana me siento más segura, más completa, me siento segura al lado del Señor. Y doy gracias a Dios por la iglesia, por los siervos. Muchas gracias, hermanos, eso quería compartir. Sí, muchas gracias esta mañana por los testimonios. Entonces vamos a pasar a la parte de las presentaciones, amén. Vamos a tener dos presentaciones a cargo del coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos alabanzas, el himno número 474, He decidido seguir a Cristo, y el himno número 114, No hay amigo como Cristo. Entonces también voy a pedir a los hermanos, por favor, que puedan apagar sus celulares o ponerlo en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. Amén, hermanos. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Confiaré solo en Cristo. Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Sí, muchas gracias al coro. Y antes de la prédica, vamos a invitar, sí, antes de invitar al pastor, un último testimonio, amén. ¿O no hay? No hay, ¿no? Entonces, por la gracia de Dios, ¿no? Dios nos ha permitido un precioso tiempo, ¿sí? Por la visita del pastor y por la visita de su siervo, ¿no? Como Dios nos da su gracia y su misericordia, ¿sí? Vamos a invitar, si hermano Osmar quiere compartir su testimonio. Adelante, hermano. Gracias, hermano. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Por la gracia del Señor me encuentro en este lugar y quería compartirles una parte de cómo el Señor me había hecho conocer su salvación. Miren, yo me llamo Osmar Boma. Dios me permite conocer el Evangelio ya casi 3 años. Escuché el evangelista Josué cuando era seminarista, me predicó, me mostró el Evangelio. Yo había crecido en una familia cristiana con un pensamiento muy distinto, ya que mis papás eran pastores de una iglesia, y donde yo escuché el Evangelio y le decía, ah, sí, soy salvo por gracia, decía en mi corazón. Ya, así aceptaba yo el Evangelio, pero había sido bien distinto, o sea, primero conocerse uno, ¿no? Algo así, Dios, así viviendo ya 3 años, después de escuchar el Evangelio, avancé con mi esposa, mi familia, y había un punto ya, se decía en un año ya va a ser, donde Dios me permite fracasar. ¿Cómo fracasé? Porque mucho confiaba en mí mismo. Yo decía, soy bueno, soy paciente, soy tranquilo, capaz de ni matar ni una mosca así. Yo me veía así, porque decía, ¿cómo yo? Pues yo soy tranquilo, bueno, no miento, no robo. Y cuando me pasó la situación en mi matrimonio, fracasé, donde dije, Dios, ¿por qué me pasan estas cosas? Dios, ¿por qué? Si yo soy cristiano, así decía, ¿por qué permites que pueda llegar a este punto así? Y ahora así yo, con tristeza en mi corazón, recordando también el Evangelio, sí soy salvo y ahora, ¿qué viene después? Decía, ¿no? Soy salvo. Así en mi corazón había. Luego me acerqué a un hermano de la iglesia, le compartí lo que me estaba sucediendo y le decía, hermano, así me pasa. Y él me decía, usted tiene que decir, sí, yo soy salvo, le decía, así, aún así decía, soy salvo. Pero ¿qué hago con mi matrimonio? Aún así no creía, ¿no? Me veía que había mucho, solamente pensando que Dios solamente me da salvación, y no había sido así. Luego, después de permitirme fracasar Dios, ahí el hermano me compartió el libro de Romanos 1:17, te pueden buscar, y eso está guardado en mi corazón, porque sé que si eso no, sin eso no hubiese Dios permitido entrar. Me dice, porque en el Evangelio la justicia se revela por fe y para fe, como está escrito, mas el justo por la fe vivirá, dice. Yo sí, he recibido la salvación y soy justo, pero no vivía por la fe. Yo en ese momento decía, cuando me permitió así fracasar Dios, donde ya no tenía salida, me conocía yo mismo y salió maldad de mi corazón, enojo, reclamo. Y a lo así, después de ver mi corazón, decía yo, ¿qué puedo darte, Dios, así? Necesito que tú guíes mi matrimonio. Necesito que tú manejes mi matrimonio. Porque el hermano me compartió de que usted es mucha teoría, hermano, me dice. Mucho sabe, así me dijo. Su pensamiento pone mucho. Y era así, Dios me permitió también hablar con jóvenes en allá donde estaba. Yo compartía con los jóvenes, y compartía el evangelio, pero no lo vivía, como decía, hasta yo mismo tenía dudas, pero lo compartía, porque su palabra me enseñaba así. Pero cuando esta situación pasa, así te permite Dios fracasar, me hace ver mi corazón y me hace ver de que mi vida no es solamente las letras, es vivir esta palabra. Esta palabra había sido viva, vida, y así dio vida también a mi matrimonio, donde pensaba que se estaba yendo así, la única salida iba a ser la separación. Dios le dio vida a mi matrimonio. Entonces, yo creyendo en la palabra de Dios, pude recién vivir en mi corazón y en mi vida esta palabra que es la fe. Entonces, yo doy gracias a Dios porque me permitió compartir con pastor, donde pudimos conversar, donde mi corazón más se abrió para escuchar el evangelio. Ahí saliendo de la casa de donde visité a ese hermano, ahí vi, es cierto, decía, todo este tiempo vivía así cegado, diciendo que sí, soy salvo, pero no había sido realmente así. Mi pensamiento seguía diciéndome, tengo que cuidar mi salvación, tengo que portarme bien, tengo que hacer yo las cosas. Ahora Dios me ha salvado y ahora me toca hacer a mí las cosas así. Muchos vivimos engañados, pensando que nosotros debemos de cuidar nuestra salvación. Y no es así, ni la salvación como ni la puedo tener yo mismo si Dios no me la hubiese dado, ¿no? Entonces, yo doy gracias a Dios, porque este evangelio es el que se debe compartir con la gente, con las iglesias, que muchos piensan que reciben salvación, sí, y ahora, pero ellos quieren cuidar su salvación y detener su salvación, y no había sido así. Entonces yo doy gracias a Dios y gracias a la iglesia por permitirme crecer más en la palabra. No había sido solo eso. Tenemos que seguir aprendiendo más y más de lo que es su palabra. Amén. Hasta ahí, Dios bendiga. Muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias por los testimonios, la presentación. Ahora, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Slim. San Juan Qelqata, capítulo 11. Capítulo 11 de San Juan, verso 17. Sapuru Iman Tatawa, Lázaro Roja, Ikhatana, Betania, Jerusalén, Hatrankanwa, Chica Tupunjama, Walga Judiunakawa, Martantir, Untiri Sarapana, Mariampi Kuna, Silapana, Chihuatapa, Chilmachiru, Marta Jesusana, Purita Piatisinja, Upaj Katojeriwa, Mitsuna. Ucampis Mariaja, Utarua Japarana, Marta se Jesusaroxano, Tata Jumata Jacancasmarja, Kilaja Janite Huatacaspanti, Ucampis Mayaja, Yato Junter Diosaja, Maikata Uka Churatama. Jesusasim Jaroxaraquinoa, Kilama Jactaniwa, Marta si Saraquinoa, Kisa, Chihuata Can, Mariaja ist'asinqa ukspachawa Jesusan unjiri sarana Jesusa Payman nerqa, Yachachej Señor, kaypiña wajyasunkitaj, nispa. Mariataj chayta uyariytawankama usqhayta sayarispa Jesusta taripaj rerqa. Jesús manaraj llajtaman yaykusqachu, maypichus Marta taripasqa chayllapiraj kasarqa. Wasipi kajkuna judiosqa Mariasta sonqocharqanku, payta usqhayta sayariytawan llojsejta rikuspataj nerqanku, panteoman waqaj risan nispa. Qhepantataj rerqanku. Chanta Mariaqa maypichus Jesús kasharqa chayman chayarqa, paytaj rikuytawan ñawpaqenman p'ampakama k'umuykuspa nerqa, Señor, qanchus kaypi kawaj karqa chayqa, turay mana wañunmanpunichu karqa, nispa. Chanta Jesús Mariata waqayta rikuspa paywan jamuq judiostapis waqallaqtata rikuspa payqa sinch'ita phutikorqa, sonqontaq waqayarqa. Nerqataq, maypitaq payta p'ampankichej nispa. Paykunataq nerqanku, Señor, jamuy ari rikuni nispa. Jinapi Jesús waqarikorqa. Chanta judíos nerqanku, qhawaychej imaynatapunichus payta munaskusqa nispa. Wakin judiostajrí nisarqanku, kay runaqa ciegoj ñawisnintapis kicharicherqa, kunanqa Lázaro wañunanpaj manachu imatapis ruwayta atinman karqa nispa. Jesús uj kutitawan sonqonpi anchata phutikuspa Lázaro p'ampasqa karqa chayman qayllarqa. Chay aya p'ampanaqa chhanqanpi ruwasqa karqa uj rumiwan wisq'asqataq. Jesús nerqa, chay rumita ithirichiy nispa. Wañusqaj panan Martataq nerqa, Señor, asnasanña, tawa p'unchayña p'ampasqa kasan nispa. Jesustajrí payman nerqa, manachu nerqanki creenkichus chayqa Diospaj hatun kayninta rikunaykita nispa. Chanta rumita tanqarqanku maypichus wañusqa p'ampasqa karqa chaymanta. Jesustaj janaj pachata qhawarispa nerqa, Tatay, graciasta qoyki uyariwasqaykimanta, ñuqa yachani uyariwasqaykitapuni. Kunanqa kay runaspaj uyarinanta mañakusqayki kan kachamuwasqaykita creenankupaj. Jinataj nitawan sinch'ita qhaparerqa, Lázaro, lluqsimuy chaymanta nispa. Chay rato pacha wañusqa Lázaro lluqsimorqa, makisnin chakisnin vendaswan mayt'usqa, uyantaj uma pañuwan qhatasqa. Jesustaj paykunaman nerqa, phaskaraychej chay vendasninta nispa. Ñuqanchis kay pachapi kawsaspa llullakunchis, chantapis suwakunchis, chantapis chiqnikunchis, chantapis ch'awkiyanchis, chanta huchasta ñuqanchis ruwanchis. Bibliata ñawirispa ujninkaqpi nin, yachanchis kanpis Diospaj leyninpi mana suwaychischu nin, ama llullakuychi, ama adulteraychischu, ama saqra imasta ruwaychischu. Imaraykutaq ñuqanchis hina ruwanchisri? Necesidad raykuchu ruwanchis? Imata urqhunapaqchu ruwanchis chayta? Bibliata ñawirispa kunan qhawarillasuntaq. Romanos librota qhawarisun. Pusaq t'aqayninpi 15 chiklayninta ñawirisaq. Imaraykutaq ñuqanchis saqra imasta ruwanchis? Imatachus Moisespaj leynin mana ruwayta aterqachu runaj aychan pisi qayllapuq kasqanrayku. Chaytaqa Diosman ruwarqa. Diosqa churinta kachamurqa huchallikuq runaman rikch'akuqta. Kaypi Bibliapi ñawirispa mana atikunchu nin. Imataq ma leypaq ruwakuy atinchu wawqimasis? Ley funt'ay ma atikunchu. Kunan paqarin qankuna t'ukurinkichis kanpis. Ñuqa wakinkuna fracasani, ma funt'ay atinichu, chantapis huchallikuni. Ñuqa kallparikuspa watiqmanta ruwayta munaspa, hinachus ruway atiyman, hinata wakinkuna t'ukurinku. Imaynata qankuna t'ukurinkichis? Qayna fracasanichus kanpis, ma funt'ay atinichu, pero uktawan sunquyta hich'aykuspa kallparikuspa astawan funt'ay atiymanchus kay Diospaj kamachisqasninta, Diospaj munayninman hinachus ruway atiyman. Qayna mana ñuqa Bibliata ñawirinichu, nitaq ñawirinichu, simiymanta insultos lluqsin. Ma hinatachu runay karqa, Dios ma chayta munanchu nispa. Pero q'aya ñuqa decisionta tomaspa mana chayta parlasaqñachu, chanta sut'iaymanta pacha Biblia ñawirisaq nispa. Hinata chayta t'ukurispa chantapis t'ukurinkichischus, ñuqa hinapi Diospaj munayninta ruway atiyman nispa cha ninkichis. Qankuna imaynata t'ukurinkichis wawqimasis? Ñuqa kikinchu ruwankichis? Qayna mana ñuqa atirqanichu hunt'ayta. Ñuqa Bibliata ñawirinayta novelata ñawirini. Sut'ay hatarikunayta Diosman orayna chaypi puñusani. Imarayku hina tiyaniri? Imaraykuta kawsayni hina? Ñuqa munani allin cristiano hina tiyayta, pero qankuna nichu wataqmanta hina ninkichis allin ruwasaq nispa sapa p'unchay hinata sunquykichispi qankuna chay decisionta churankichis. Pero Bibliapi niwanchis imaraykuchus ma atisqanchischu, kaypi nin mana atinanchista. Chayqa hinaña qillqasqa kasan Diospaq palabranpi. Imataq kaypi churasqa kasan? Mana atikunchu nin. Mana pastor ñuqa wataqmanta ñawirisaq Bibliata, q'aya astawan sut'ayman hamusaq hinata sunquykichispi pesachikuspa, hinata decidinkichikchu manachu? Kunan kuti pastor hamun mana sunquy allin hich'anichu, chaymanta llakisqa kani nispachu ninkichis? Qhipanta kikillantataq pastor hamunqa visitaq chaypi ñuqa kasaq, hinatacha nisan, hinatachu ninkichis manachu sunquykichispi? Hayk'aqkama hinata tiyasaq, hayk'aqkama hinata kawsasaq ninkichischu manachu? Llank'asllapa, karunchasqa iglesiamanta, máquina llank'ana máquina hina kankichis. Kunan 40 5 watayuqña kankichis, o 50 watayuqña. Evangeliomanta astawan karunchasqa llank'aspa, mikhuspa, puñuspa, manaña hina tiyay munanichu nispa decidinkichis. Nichu qankuna hinata decidinkichis? Ñuqa askhakunata hina ñuqa decidini. Kunan kuti imaraykutaq mana allinta hich'anichu sunquyta, ma wakichinichu allinta nispa. Tiempowan wajyasaq diaconosta, obrerosta. Hinata ñuqa askha kutita decidini, pero uj tiempo pasqamanta wataqmanta kikillantaq kasani. Chanta ñuqa qhawarikuni. Mana sino ñuqa allinchu kaspa hinani, Dios pantansino ñuqata paykachawaspa. Ñuqapis kikillantataq wawqi masis. Qankuna mana ñuqa hina kani. Chay sunquypi lluqsin. Qankunaqtapis kikillantataqchu lluqsin? Diosman gracias quni ñuqa llacha nispa t'ukuriq kani. Qankunapis kikillantaqchu kankichis? Mana ñuqa allinchu kaypi kani wataq nispa t'ukurini. Mana ñuqa sirvinichu inútil kani nispa t'ukurirqani. Dios chaymanta chuqawanqa, ñuqamanta astawan allinta apamunqa. Imaraykutaq ñuqa hina tiyaniri? Imaraykutaq ma kawsayniypi cambiay atinichu? Ñuqapis askha kutita hinata. Kunan pues pastorpaq ladunpi traducispa kay qalluta tifrarispa condenación chayamuwaq. Pero wakin wawqimasista qhawarispa chaypi p'uñun t'asanku, ñuqa hina ñuqarayku paykuna hina kasanku nispa. Mana ñuqa imatapis allin ruwanichu chayrayku paykuna hina kasanku, sapa kuti chay chayamuwan. Kaypi waqsinu sayasanan karqa, Ñuqa chayta chay predicata tifrarispa askha tukuykunas chayamuwan. Astawan astawan uyarispa qalluypis watakun, qalluy watakun chay astawan manaña atikunichu. Kay kamallacha Andrés kunan kaypi tukukunqa kay uj último evento nispa, hinata askha pensamiento chayamuwan. Chaymanta wataqmanta allin ruway munarqani kay 15 chiklaynipi imanataq qillqasqa kasan? Imatachus Moisespaq leynin mana ruwayta atirqachu runaq aychan pisi qayllapuq kasqanrayku, chaytaqa Diosmin ruwarqa. Kaypi niwanchis ley mana ruwayta atirqachu nin, mana kallpan karqachu, kayqa runaq aychan pisi kallpayuq kasqanrayku. Chayrayku leynin kanpis kaypi. Imatataq nin Diospaq kamachin? Ama llullakunkichu, ama suwakunkichu, ama adulterankichu. Chayta uyarispa ama llullakusaqchu, ma suwakusaqchu, mana adulterasaqchu. Chantapis atikunchu manachu chay? Imaraykutaq matikunchu wawqi masis? Kunan paqarinpi qankuna hina ruway munankichis chayri wataqmanta? Watimanta qankuna ruway munankichis, ñuqapis kikillantata ruway munani. Hinapis kayta kay palabra Diospa palabranta riqsispa Dios ñuqanchista apaykachawanchis. Kunan paqarinpis qankunata qankunapis ruway munankichis, pero ma atinkichischu pantani q'aya waj p'unchay allin ruwasaq nispa ninkichis. Imarayku qankuna allin ruway munankichis ri? Ari astawan ñuqa sunquyta hich'aspa allinta ruwaspa hinata allin ruwasaq nispa t'ukurinkichis qankunaqa. Hina parlaspa qankuna chayta creenkichis, qankunapi creenkichis. Pero Bibliapi niwanchis mana atikunchu nispa. Imaraykutaq ma atikunchu hunt'ayta Diospaq leynin? Chay aycha ñuqanchispata kan chay astawan kallpayuq. Kay aychanchispaq munaynin astawan kallpayuq, chayrayku mana atinchu leyta hunt'ayta, ma atikunchu ley hunt'ay. Hina kaypi qillqasqa kasan, eh? Imatachus Moisespaq leynin mana ruwayta atirqachu, runaq aychan pisi kallpayuq kasqanrayku, chaytaqa Diosmin ruwarqa. Chayrayku kay aychanchis astawan kallpayuq, chay munayta churawanchis. Imata gustan kay aychanman? Ah, payqa sumaq yachan. Allin mikhuy, allin puñay, allin disfrutay, astawanpis qullqi ganay nispa chay aychanchismanqa gustan. Chiqapuni chari? Qankuna mana chayta ninkichischu kanpis, pero qankuna sumaq kayta yachankichis, ¿sí? Chay kinsa niypi tukuy ima kasan, imata kay kinsa imaspi kasanri? Ñawpaqta mikhuy munankichis, chiqapuni chari? Mikhuy munankichis. Wakinkuna mikhuyta chunka waranqamanta, wakinkunari uj waranqa waranqamanta mikhunkichis. Chay mikhuspa chayqa kay panzaykichispi t'unakun chayta lluqsin kikillantaq. Presionlla uj hina kasan. Chiqapuni chari? Astawan caro, astawan barato kaspa hina. Pero tukuy chayta, tukuy mina munanku mikhuyta. Chayta mikhuspa chantari puñuspa chanta samay munanku. Allin puñuyku, allin mikhuyku chanta imata astawan munanku? Ah, kay pachapi allin tiyayta, tukuy ima qhawariyta. Wakinkuna kay La Pazllapi munanku allin tiyayta. Shopping centerman rinku, restaurantesman. Wakinkunari waj suyusman rinku, paykunata qullqinku tiyan chayrayku riyatinku. Pero tukuy hinapis munanku disfrutayta. Kay kinsa imaspi chaypi tukuy ima kasan wawqimasis. Chayta munan aychanchisqa. Chayta munaspa munanku tiyayta, hinamanta allinta. Kuna waj libruta mask'arisunchis, Gálatas libruta mask'arisun. Gálatas phisqa t'aqayninpi, Gálatas phisqa rak'iyninpi qhawarisunchis. 16 pacha ñawirisun. Niykichej ari, espirituman hina kawsaychej, ama aychaj munayninta ruwanaykichejpaj. Aychaj munayninqa espíritu contranpi, espiritupis aychaj munayninpaj contranpillataj. Ajinaqa paykuna pura churarakunku. Chayrayku qankunaqa mana imatapis munasqaykichejta ruwayta atinkichejchu. Kaypi nin espiritupi purinanchejta ama aychaj munayninta ruwananchista. Imaraykutaq na Bibliapi nisawanchisri? Espiritupi puriychis nisawanchis. Imaynatachus Dios tatanchis payqa munan ñuqanchista apayta, allin ñannejta pusayta munawanchej. Tatasqa allin ñanninta wawasninta pusanku. Kikillantataq Diospis tatanchis ñuqanchispata payqa allin kaq imasta quyta munawanchis. Allin kaq doteta quyta munawanchis. Pero niwanchis espiritupi purinanchejta. Ama aychaj munayninta apaykachaychejchu nispa nisawanchis. Chay aychaj munayninqa uj ratulla kasan, chayqa allin uj ratu tiyarinapaj, pero hinapi imataq chamun? Ch'usaq imapis. llakiykunas chamun chantapis astawan deseos yaykun aychanchikpi chayrayku Dios niwanchis aychaj munayninman hina purisun chayqa fracaso chayamuwasunchis chayrayku Tata Dios imatatataq munaman wawasninta apaj sufrinanta fracasananta mana kanchu tatapis hina ruwayqa chayrayku allin kaj imata quyta munawanchis chayrayku Dios kaypipis espiritupi purinanchikta yachachiyta munawanchis chay espiritupi puriyniyta munawanchis uyarinanchista kay seminario biblicopi uyarinchis espiritupi purinanchikta ima niyta munan chay Diospaj palabranta uyarinanchikta chay kashan puri espiritupi. Chanta nishallawanchikta 17 aychaj munayninqa espíritu contranpi espiritupis aychaj munayninpaj contranpillataj ajinaqa paykunapura churarakunku chayrayku qankunaqa ama imatapis munasqaykichikta ruwayta atinkichikchu qankunaman allin kaj imata Dios quyta munasunkichis allin tiyanaykichispaj pero kay aychaj munaynin supay quspa qankunata supaypis munan t'unayta qankunata sufrinaykichispaj fracasaspa ajinata chayrayku chay iskay munaykunasqa enemigo kanku paykunapura chay iskay deseosqa enemigos kasan Diospaj munaynin imata kasari tukuy wawqi masis allin tiyanaykichis hap'ispa allin kaj imasta pero supay imata niwanchis chay aychaj munayninniqta imata munan supay sufrinaykichista llakiypi kanaykichista quejakuspa chantapis chiqnikuspa ma ima suyaspa chay iskay imasmanta maqanakunku imaraykutaq maqanakunkichis creespa Dios chay chhikata munan qankunata apaykachayta Dios mana munanchu qankuna o ñuqanchis sufrinanchista qankuna munankichischu wawasniykichista waqaypi kanankuta qankuna mana munankichischu wawasniykichis hina kananta tukuy qankunata wawasniykichis tiyan paykuna allinta purinku chayqa chanta ñak'arinku cervezata uhyaspa carcelman yaykunku kawsayninchistapis chinkachinku chayta qhawaspa tatanqa wawanta qhawaspa ñak'ariypi tiyan astawan allin kanman estudianan yachaqanan sumaqta empresaman yaykuspa llank'anan chaypi allinta qullqi ganaspa amapis ashkhatachu ganachu pero chaypi casarakuspa hinata tiyananta wawasninwan ususninwan tiyananta chayta qhawaspa tatasninkupis allin kasanku Dios bendicionta quwanchis ma ima llakipis kanchu chayta tataspis qhawarispa gracias qunku paykuna pero paykuna wawasninkuta qhawarispa wawan toman ujyan chantapis machasqa kasan chantapis carcelman yaykun chayta qhawaspa tatasnin piman chayta gustanmari paykuna llakikunku ñuqapis hina llakikuni chayrayki iskay munaykunas lluqsin chay iskay munay maqanakunkuy 19 ñawirillasataq sut'i kanku aychaj ruwasqasninqa khuchichakuy ch'ichi kawsay millay puriy llantita yupaychaj layqa kay chiqninaku marqanaku tumpanaku phiñanakuy churanakuy phiñanakuspa t'aqanakuy waj yachachiykunata kasuy envidianakuy machakuykunay millay fiestapi puriqkuna chanta waj millay imastawan ima imaynatachus ñawpaqta nirqaykichikña watejmanta nillaykichiktaq chay imasta ruwaqkunaqa mana Diospaj reinonta herenciata hina hap'inqankuchu. Kaypi nisawanchis aychaj munayninta aychaj ruwayninta kaypi aychaj munayninta qankuna qhawariyatinkichikchu Kanchu ima allinkuna? Mana kanchu imapis allin kajqa. Imaraykutaq kaypi mana niwanchikchu? Ñuqanchispis allin imastachus ruwanchis kanpis, pero mana kaypi mana ima allin lluqsin, ima mana aychaj ima allin ruwasqan lluqsinchu, tukuy imapis mana allin. Biblia jinata nisawanchis wawqi masis, kaypi qhawarichiwanchis. Sut'ichayku aychaj ruwasqasninqa nispa qhawarichiwanchis, kaypi tukuy ima millay ruwasqanta qhawarichiwanchis. Kay aychaj ruwasqasninqa tukuy kay kaypi lluqsin, pastorkunan paqarin ñawirispa, mana kanchu imapis allin kajqa. Ñuqanchis imatachus allin ruwanchis kanpis, pero Diospa palabran niqta mana kanchu imapis allin kajqa. Qankuna ñawirispa, pantasqachu kay Biblia kasan, pastor? Imaraykutaq chaylla kaypi qillqasqa kasan aychaj obralla? Ñuqanchispis ruwayku allin imasta. Qhechuspa tukuy kay mana allin obrasta, imaraykutaq Dios kayta churarqa? Manachu chayta entiendey atinkichis kanpis? Kayta entiendey atinkichischu wawqi masis? Imaraykutaq hina tukuy kay, imaraykutaq kaykunallata qillqarqa Dios Bibliapi? Chiqapuni kay kasan, kay kasan. Génesis libropi Cainwan Abelwan, Caín ofrendata haywarqa Diosman, ima poqoykunata pay haywarqa Diosmanri? Hallp'amanta sumaq poqoyta urqhunanpaq hallp'amanta imaynata hallp'ata wakichinan tiyan wawqi masis? Sut'iyayta lluqsinan tiyan, chantapis pichanan tiyan chaqraspa, chantapis chayta ch'aqchuspa, chantapis khurus hamun, abono churaykuspa, químicosta ima hich'aykuspa, haqay tiempopi nichá químico kanmanchu karqa. Pero chaymi wanusta hich'aykuspa allin poqoyta urqhunanpaq mana facilchu. Astawan allin kaq, chayrayku allin kaq poqoynita Caín Diosman haywarqa. Pero kay niqta, kay palabra niqta ñuqanchis yachayta suma Caín tukuy sunqunwan hich'aykurqa tukuy imata. Wakinkuna kallin puñuysiki karqa nispa, tarde lluqsirqa nispa. Pero nichu uj charpajqa, nichu allin chaqraman chayqa ma allin poqoychu lluqsiman. Allin lluqsinapaq chayrayku sumaq qhawarinan tiyan. Ñuqa uyarini kaypi yungaspi paykuna cocata tarpunku chiqapuni chayri, uj p'unchay ñuqa rikhuni imatachus paykuna wicharinku chay qaqaman, paykuna pichanku montepi kaspa, chaypi sayarisqa montepi kashan, sayarisqa qaqapi kashan cocaqa. Chayman wicharispa llank'anku, llusk'amunku kanpis, urmanku kanpis, wakin urman kanpis chaypi. Ñuqa uyarini uj warmimanta rumipi tropezaspa urmasqa. Kayqa mana allinchu kaspayna. Chaymanta poqoykunasta urqhunku, vendenku. Kikillantataq Cainpis hich'aspa sunqunta, sumaqman llank'arispa, chaypi payqa ofrenda yatirqa Diosman. Kay obraqa mana allinchu kasan, allin kaq poqoyninta haywarqa. Pero chayta qhawarispa tukuypis ninku, Cainqa inteligente nispa, sut'iymanta pacha lluqsin, llank'arin, inti ruphay urapi llank'aspa rupharikuspa llank'an. Aychanchispaq imaynataq kay kashanri? Sumaqmanpatapuni qhawarikun, iglesiapipis qhawarispa hich'anku aychankuta kallpankuta, kay hermanoqa espiritual nispa, ñuqanchikpis qhawasqanchista parlanchik, pero Dios qhawan sunqun ukhuta imaynachus kasqanta. Cainpaq sunqunpi imataq karqari? Paypata envidian karqa, kay Gálatas phisqa t'aqayninpi imatataq nin kay 19 niqpi? Sut'i kanku aychaj ruwasqasninqa khuchichakuy, ch'ichi kawsay, millay puriy, lantita yupaychay, layqa, kaychiqninakuy, maqanakuy, tumpanakuy, phiñanakuy, churanakuy, phiñanakuspa t'aqanakuy, waj yachachikkunata kasuy, envidianakuy, machakuykuna, millay fiestapi puriqkuna, chanta waj millay imaspiwan. Tukuy ima kay kashan kaypi, Cainpaq llank'aynin allin kaspa hinan kanpis payqa Sudarispa, tukuy kallpanta ch'arispa, allin poqoykunata pay urquq, pero sunqunta qhawarispa ima karqa sunqunpi? Sunqunpi karqa envidia, phiñanakuy, wañuchinay munay. Ñuqanchis machayta qhaway atinchischu sunqu ukhupi imachus kasqanta. Kunan paqarinpis kay iglesiapi huk maquinata rantispa sunquykichis ukhu qhawarinanpaq. Imaynata sunquykuta qhawarinman? Sunqunta qhaway atinman chay kay ofrendaspis chay huk máquina rantisuman chaypi hukmanta hukcha chaypi ofrendankuman chay máquina qhawarispa mayta ñuqanchis qhawarisun sunqunta qhawarisun mana ñuqa doctorchu kani kanpis pero recetata churayman sunquykipi kay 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 tiyan nispa. Hinata qhawaspa chanta imata kamari? Imata kanqa wawqimasis? Sunquyki ukhupi kasqanta tukuy ima khuchita qhawarinqa chayta urqhunqa. Imayna hina sunquyki kama chay munayniyuq nispacha nisuman chiqapunchari. Pero pachiqunchis Diosman manaraq chay máquina kanchu, mana kanraqchu. Kay pachapi manaraq chay máquinas kanchu. Dios bendecisuchun wawqimasi, ari salvo kani nispa. Hich'anchis sunqunchista, amén, aleluya. Ofrendanchis kanpis, aleluya, amén. Hina hich'asunman ñuqanchis qhawanchis, aychallanta qhawarinchis uyantawan. Kaypi mana maquinanchis kanchu kanpis, pero kay palabra niqta, Biblia niqta, Diospaq palabra niqta qhaway atinchis. Chayta qankuna creenaykichis tiyan. Mana creeqkunaqa ma entiendey atinqankuchu. Creespaqa ñuqa qhawarini kanpis, ñuqa allinta ruwani kanpis, ñuqa allin kaspa hinani kanpis, wakin kuti hina ruwani. Chayta qhawarispa, waqta qhawarispa, ma iglesiamanpis hamunchu, ma ofrendanchu, mana uqllatapis pichana uqharinchu, ma picharillanchu iglesiallatapis, pero uqllatapis semanapi hamun ñuqa hamuni platos mayllani, wayk'uspa chantapis qunqurikuspa Diosman orani, uwan qhawarikuspari, imaynata qhawarikunku? Allin kaspa hinanku, allin qhawarikunku paykunaqa. Kay iglesiapi tukuy imaymana áreas tiyan, kay seminaristamanta pacha oficina, radio, televisión, CLF, tukuy imaymana áreas tiyapuwanchis. Ñuqayku tantakuyku, chaypi tantakuspa parlayku. Astawan astawan peligrosa kasan kan astawan peligroso kankichis qankuna. Iglesiapi imata astawan peligroso kasan? Pastor qan astawan peligroso kanki nispa. Paykuna sut'iyayta hamunku, tutakama llank'anku, hina predicashallankupuni, rosallankupuni, reunionpi hina parlanku. Qanqa peligroso kanki nispa, manchay peligroso kanki nispa. Chantapis ancha ñak'arichiwanku. Ñuqapi qayllalla kasanku seminaristas, paykuna manchayta t'uqsiwanku, sunquyta paykuna apaqanku, chuqanku. Mana parlay atinichu paykuna. Pastor imarayku hina parlani paykunaqa paña makin nispa. Paykuna yanapawanku kanpis sumaqmanta, pero sunqunkuri huk hinataq. Mana qhawankuchu. Wawqimas qhawanku, temprano paykuna hatarikunku, eventota iglesiaman wakichinku, pero sunqunkuta mana qhawankichischu. Mana qhawakunchu sunqusninkuqa, peligroso sunqunkuqa. Hinata paykuna llank'anku chayqa ñuqa chanta nirqani. Qan seminarista orgulloso, mana obrayki sirvinchu, ripi wasiykiman nispa nini, k'umuykuy nispa nini. Imagina kay coreanito parlanman nispa cha paykuna niwanku. Mana yachanchu ñuqa imantachu llank'asqayta, ñuqa juventudniyta saqini wakin waynukusqa karaoke tusurispa takirispa paykuna allin kasanku. Ñuqari kay iglesiapi sirvisani tutamanta hatarikuspa sirvisani, mana imagina niwanman pay nispa chaniku, pero mana ñuqata paykuna ñuqata chay niwankichu. Maypi paykuna t'ukurinku sunqunkupi Caín hina. Imaynamanta pay hina parlawanman nispa. Ay, kay coreanito nispacha qhawariwanku. Caínpis kikillantataq. Imaynata hina parlaman? Mana yachanchu imatachus ñak'asqayta, imatachus llank'asqayta, yachanchu? Mana yachanchu. Caín kashan. Chanta qhawarin Abel waynu wawqinta. Imaraykutaq Dios payta munakun, imaraykutaq bendicen? Pay chay phiñay lluqsin chayta qhawarispa paypa celosnin. Chanta payqa wawqinta parlarqa, Abel haku campoman nispa, campoman pusaspa Abelta wañuchirqa. Pitaq qhawaman ris Cainpa sunqupi kasqanta, celos, envidia, chaypi wañuchin chantapis sullk'anta. Pitaq chayta qhawaman Cainta? Payqa sut'ayta lluqsin, llank'an, sudarispa kasan, chaymantataq Diosman allin kaq ofrendata haywan. Pitaq chayta t'ukurinman? Hina sunqunpi kasqanta wañuchinanpaq, envidia, celos Abelman. Pitaq chayta qhawaman? Kunan reunión oficinamanta tiyan. Qankuna peligroso kankichis, mancha peligroso kankichis. Sunquykichista cambiaychis nini. Paykuna phiñakunku, may imata ninkuchu kanpis, pero phiñasqa kasanku sunqunku ukhupi. Sunqunri ujina. Wawqi masis, qankuna iglesiaman hamunkichis chayqa, ma creenkichischu Diospaq palabranpi. Mana chayrayku entiendey atinkichischu Diospaq kawsayninta. Allin ruwaspa hinankichis kapis, allinta runastapis tratankichis, wakin wawqi masis hamunku. Chaymanta regaluta ima haywawanku kanpis, corbata haywanku, musuq zapatuta quwanku, regalawanku. Pastor, qan Diospa siervon kanki nispa haywanku. Munani qanta mikhuchisuyta, chanta regaluta corbatata haywawanku. Pasajestapis qullawankutaq. Chayqa apoyo kasan ñuqapaq hatunmanta hina. Ñuqa chayrayku graciasta quni chaymanta. Pero astawan allin kasan chaymantaqa Bibliapi nin. Mana creenchu Diospa palabranpi. Chiqapuni chari. Ñuqanchis chayrayku qhatisun. Ñuqanchis qhatisunpuni aychanchispaq munayninta. Bibliapi nin Gálatas phisqa t'aqayninpi. Mana kaypi lluqsinchu ni imapis allinqa. Tukuy ima sarin millay khuchichakuylla, saqra ruwaykunaslla lluqsin. Chayrayku Biblia nin saqra. Chayrayku Bibliapi niwanchis espíritu ukhupi purinanchikta. Chayrayku qankuna qankunapi confiakuspa ñuqa Diospa munayninman hina ruway atiyman nispa. Chay aychaypaq munayninta ruwaspa qankuna qhipakunkichis chantaqa Diospa contranpi tukunkichis. Kaypi qhawarillasuntaq uqnaypi qillqasqa kasan. Gálatas phisqa t'aqayninpi 17 ninpi aychaq munayninqa espíritu contranpi, espiritupis aychaq munayninpaq contranpillataq. Ajinaqa paykuna pura churanakunku, chayrayku qankunaqa mana imatapis munasqaykichikta ruwayta atinkichikchu. Ñuqa qankunata munaykichis, ñuqa allin kaqta quyta munaykichis qankunaman. Pero ñuqata qhatinawaykichispaq imata necesitankichisri? Imata? Qankunaqa enemigo kanaykichis tiyan munayniykinchisman. Amén. Piqpa contranpi kanaykichis tiyan? Qankunaq contraykichispi kanaykichis tiyan. Wakin kuti ñuqanchis uyarinchis pastor Oxupar huk p'unchay qhawarirqa nin espejopi. Espejopi qhawarispa imatataq chaypi qhawarin? Ñuqa qhawarispa espejopi pitataq qhawaniri qhawaspa? Andresta qhawani, uyayta qhawani. Qankuna espejo qhawarispa, ay machay k'achitu. Allin qhawaspa cejanpis yanita. Sinqanpis hatun. Mana tukuy hinatachu qhawakunkichis kanpis, pero tukuy espejopi qhawarikuspa imaynata qhawarikunkichikri? K'achitu mana ancha k'achituchu kanpis, pero manchay k'achitu nispa t'ukurinkichis, hina qhawakunkichis. Chaypi qhawarispa Favorta qowan qankuna qhawarikunkichis. Huk p'unchay testimoniota pastormanta uyarispa payqa espejopi qhawarikusqa. Chaypi pastor nirqa maldito nispa qanqa khuchi kanki puraj uya khuchi thuqayta munarqa uyanta payqa khuchi nispa. Jinapis tukuy favoresta qosunkichis kaypis ashkha kutita maqanakuspa warmiywan. Wakin kuti jinamanta maqanakuspa warmiwan ñuqa tukuy ima atipay munani. Ah, warmi mana munanchu Bibliata entiendeyta. Warmi mana yachanchu manachu sunquy kasqanta. Ñuqa sirvispa ñak'arispa imaraykutaq pay qhawariwanchu ñuqata nispa. Payqa razonnillanta parlay munan, ñuqa chayta parlay munani nispa. Mana huk kutillatapis sapa kuti kay kashan chayqa piman chay favorta churanri? Qosanmanchu qon chay favorta? Ah, ñuqaman chay favorta qon. Wakin kuti warmi nin, ah, qan mana yachankichu nispa, yachanayki tiyan nispa. Ñuqa qhawasanipuni yachani nispa t'ukuriq kani. Ñuqa reconoceni nispa. Chanta ñuqa chayqa ñuqa tukuy imapi tukuy imata chinkachini ñuqanqa tukuy imapi atipawanki nispa parlay munarqani. Warmi mana hayk'apis chayta hap'inchu, qhawariy kayta imaynachus kasqanta nispa nin. Pero ñuqa qhawasani yachani imaynachus kasqanta, pero qan hinapis atipasawankipuni nispa. Hinata ñuqayku parlayku, qankuna ni hinatachu parlankichis ri? Hina kikillantataqchu qankunapis parlankichis? Ha, allin kashan, ma ñuqallachu hina kani. Pastor hinata nirqa espejopi qhawarikuspa, qankunapis espejopi qhawarikuspa imaynata qhawarikunkichis? Imaynata qhawarikunkichis? Faltan kanpis tukuy ima, pero allin kasani, allin kaspa hinani, macha k'acha kani. Mana allin allinchu kani, pero k'acha kani. Huk p'unchay pastor espejopi qhawarikuspa thuqaykuy munarqa uyanta. Khuchi qanniqta qanrayku pita parlasarqa? Pay hina parlasarqa. Kawsaykirayku miserables kayku nispa. Ñak'arispa, fracasaspa. Chay chhika watataña siguispa confiaspa qanpi chayrayku hina kawsayniqa khuchi nispa. Hinallapitaq kikin pastor thuqaykuq thuqaq, mayman thuqaq? Pitataq thuqaqri? Payqa thuqakuq. Qankuna ma yachanichis imaynatachus tiyanaykichista, qankuna qhawarispa, qankuna qhawarikuspa, imaynataq kankichisri? Ay, chaypi lluqsin chay qankunata favortachu qankichis lluqsin. O kikin pastorchu khuchi qhawakunkichis. Qanniqta kunankama viday fracasan miserable hina. Ma uyariyta munanichu astawan estafador kanki nispa. Qankuna wañuchinkichis, qan kikin kanki, saqra kanki. Hinata pay parlakuq espejopi qhawarikuspa, pay kikinman hina parlakuq. Kaypi ñawirispa 17niyuqninpi aychaq munayninqa espíritu contranpi, espiritupis aychaq munayninpaq contranpillataq. Ajinaqa paykuna pura churanakunku. Chayrayku qankunaqa mana imatapis munasqaykichikta ruwayta atinkichikchu. Espíritu kunan paqarinpi, Diospaq espiritun, Diospaq palabran, qankuna chay ruwaykunaqa aychaykichispata fornicación, envidia, saqra ruwaykunas mana imapis kanchu allin kaqqa. Dios hinata aychanchisman parlan chayqa imaynatataq ñuqanchis pura nisuman? Wakinkuna nisuman mana saqra kani nispa, defectuoso kani. Chantapis ñuqapi tiyan ima tiyan? Allin ima ruwana tiyan. Wakinkunari ari Dios tukuy aychaq qillqasqa kaypi kashan chayqa chay ñuqaypata tiyan. Khuchi kani, saqra ruwayku, celos, envidia, mana kanchu imapis allin kaqqa. Chantapis wakinkuna aychaq contranpi parlanku. Chayrayku ujlla kananchis Diospaj espirituwan wawqimasis. Seminarioman yaykuspaqa ñuqayku ayunayku. Qankunaman gustasunkichikchu ayunay? Gustasunkichikchu ayunay? Chayrayku ayunankichik chayqa manchay k'achapuni ayunay kasan. Ñuqayku mikhuyku askhata mikhuykunasta ayunaspa chay yanapawayku regeneranapaj circulanapaj ayllunchispi yawarpis. Huk p'unchay iskay p'unchay kinsa p'unchay ayunaspa kinsa p'unchay ayunaspaña mana atikunchu. Chaypi tukunchu. Kinsa p'unchay pasqamantari astawan allin kaspinanchis. Chaypi Bibliata ñawiriy astawan t'ukuriy atin. Chantapis chayqatapuni chayta sumaqta t'ukurispa ñawiriy atinman. Hayk'a p'unchayta qankuna ayunankichis wawqimasis? Huk p'unchayta? Iskay p'unchayta? Kinsa p'unchayta? Nichu ni hukllatapis? Ayunuqa sumaqpuni kasan wawqimasis. Kaypipis seminaristas iglesiapi tiyaqkuna paykunawanpis ayuno ruway munanku. Tiyan tukuy imaymana eventos, actividades, chayrayku mana ashkha tiempota ruway atikuchu ayunaqa sumaqpuni kasan Bibliata ñawirinapaq. Bibliata ñawiriy munanki chayqa Bibliata ñawirispa mana concentrakuy atinchischu. Tukuy imaymana llakiykuna chayamun. Mana saqiwanchischu Bibliata ñawiriyta. Ayunuwan ñawirispa Bibliata chayqa kaypi sumaqpuni kasan. Yachankichischu imacha allin kaypi kasqanta wawqimasis? Qankuna hayk'aq ayunarqankichis imataq allinri? Tulluyankichischu chaychu allin? Imataq kashan allin? Qankuna qhaway atinkichis, kay aychanchis, kay cuerponchis ashkha kallpayuq, tukuy ima munaykunas paypi lluqsin. Chayrayku paykunaqa sapa p'unchay hayk'a tukuykunasta ayunaku. Qankuna qhawarichis phisqa waranqa waranqas ashkhay. Sapa ratumanta pichana tiyan. Bibliata ñawirinanpaq chay t'ukuypi chay ayllaq munayninqa ashkha lluqsimun. Masaqinchu concentrakuyta. Chayrayku ayunaspa ayunaspa chinkachinku. Imata chinkachinkuri? Aychaq munayninta. Llarqhaynin tiyan chaytapis phullay munanchu? Phullay gustan kanpis. Llarqhasan kanpis phullay munamanchu manaña phullay atinchu. Kunan hinamanta ayunaspa huk p'unchay iskay p'unchay kinsa p'unchayta manaña atinkuchu. Chay aychaqa llawchuyan. Tukukuyninpiri huk munaynillan tiyan. Imataq kanqa chay? Qankuna qhawariychis waranqa waranqa t'ukuykunas. Chaymanta yaykun lluqsin chayta qhawarispa. Ayunaspaqa huk t'ukuylla lluqsin llarqhawan mikhuy munani nichu pipis quriwanman nispa. Pitaq quriwanqari? Ñawpaqta chuqani. Imarayku ñuqa chayta chuqarqani nispa. Huk mañakullay tiyan chayrayku uch'iyan. Chayrayku Bibliata ñawirispa chayrayku sumaqmanta chayta t'ukuriy atinchis. Kunan paqarinpi imata parlayta munankichis qankunaman? Kaypi sumaqmanta lluqsisan. Ñuqanchis evangeliota serviy munanchikqa avanzay munanchis Señorpaq, Diosninchispaq. Imata mas saqiwanchischu? Qankuna chayta yachankichischu? Tiyan huk mana saqiwanchischu, mana evangeliota servinapaq, mana Diosta servinapaq, mana feynaqta kawsananchispaq. Chayqa mas saqiwanchis. Imata kashan chay? Chayrayku Galatas librota qhawarinchis. Imata kashan kaypi? Aychanchis. Chayrayku mana espíritu kawsayninta apay atinchikchu. Chayrayku iskay tiyan espíritu aychawan iskaynin enemigos kanku. Qankunapis munankichis Diosman agradayta, ofrenday munankichis, sirviy munankichis, chay eventomanpis riyta munankichis. Munankichischu manachu? Munankichis. Pero imaraykutaq mana ruway atinkichischu? Ah, chay espirituq enemigon kashallantaq aycha. Aychapis munallantaq. Imata munan? Ñuqa sumaq mikhuy munani, samarikuy munani, disfrutay munani, chanta maqanakunku kallparikuspa. Chay iskay maqanakusanku chaykamaqa kuraqninmanta hap'inku. Imata hap'inkuri? Kuraqninmanta hap'inku. Imata hap'inku? Aycha munayninta, aycha. Chanta tukunku aychaj munayninta hap'ispa chayrayku kawsayninku imayna qhipakun? Mikhuy allinta, samayta sumaqta, disfrutayta. Efesios librota qhawarisunchis. Efesios iska rak'iyninta qhawarisun. Iskay chislayninpi. Chaykunapi qankunaqa ñawpaqta kawsaq kankichik kay pachaj usunman hina kawsasaspa pata wayrapi kamachiq kuraq supaypaq munayninman hina kawsaq kankichik mayqin espirituchus kunanqa Diosta mana kasuqkunapuni trabajashan chaypata. Pitataq kaypi parlasawanchis? Diospaq contranpi kaqkunata. Chay saqra espíritu Bibliapi parlasan supaymanta. Imaynata pay apaykachan chay mana kasukuqkuna wawasta tiyanankupaq Diospaq contranpi. Paykunaman churan chay munaykunasta, chay aychaq munaykunasninta churaspa, chay saqra espirituqa apaykachan. Chaqapuni chari? Kinsa chislayninta qhawarillasunta, khuska ñawirisun kayta. Kinsa chislayninta khuska ñawirisun. Chay saqra espíritu chay kayta uyarispa, ñuqa kawsaynipipis hina ruwani nispa. Ñuqa kayta qhatini, chay munayta ñuqa ruwani, chay llank'asan kawsaynipi, kawsayniykichispipis pitaq hina llank'asan, chay espíritu, saqra espíritu. Wakinkuna ninku, seguro kasani, iglesiapi kasani nispa. Palabrata uyarisani, chayrayku seguro kasani nispa. Seguro kasani, tawa paqarin phanita hatarikuspa Bibliatapis ñawirini. Allin kasan kanpis chayqa. Pero kunan kay kinsa chiklayninta ñawirispa, kawsaynichispipis qankuna kayta hap'isankichis, kikillantataq qankunapis chay desobediencia wawas hina hina kasankichik. Khuska ñawirisunchis, uj, iskay, kinsa. Ñawpaqtaqa chaykuna ukhupi tukuynikichik kawsaq kanchik. Aychanchikpa saqra munayninpi puriq kanchik. Munasqanta, yuyasqanta ima ruwaspa. Ajinamanta ñuqanchikpis k'ajaj phiñakuywan castiganapaq hina karqanchik. Chay waqkuna hina. Kinsa chislayninpi imata nisawanchik? Ñawpaqtaqa chaykuna ukhupi tukuyninchik kawsaq kanchik niwanchik. Chay desobedienciaq wawasnin hina. Imaniyta munan chay? Diosta qhatinanchista, palabrata uyarinanchista, astawan qhatinchis chay saqra espirituta, supayta. Supayqa iskay uya, mana payqa qhawachikunchu saqra kani nispa, supay kani nispaqa. Ma hinatachu pay qhawachikun. Mana chayqa pay qhawachikun aychaq munayninrayku. Kunan paqarinpi qankunapis qhatispa aychaq munayninta, Diospa voluntadninta, mayqintaq kasan kay aychaq voluntadninri? Kaypi kinsallataq kasan wawqi masis. Mayqin kasan? Mikhuy munani, allinta, chanta samay munani, allin samay munani, kinsa kaqri? Disfrutay munani astawan kawsayninta nispa. Imaynamanta disfrutay atinkichikri? Kapuwanchis kanpis, mikhuyninchis tiyan, wasinchispis tiyan, mana hatunchu kanpis, ma palacio hinachu, pero kapuwanchik maypi samanapaq. Chaymanta hark'akunanchispaq paramanta, chaypi samay atinchis. Nicha imana allinchu kapuwanchis, pero hinapis mikhuy atinchis. P'achallikuspa chanta wawasninchispis estudiasan, pero chaymanta astawan imata munanchikri? Astawan mikhuyta munanku. Astawan samay munanku, astawan disfrutay munanku. Aychaq munayninqa kashan, imata uyarin chanta? Chay saqra espirituqa saqrachari? Apaykachaspa chanta qhatatispa chay aychaq munayninray niqta. Chayqa desobedienciaq wawasnin. Hinata qhatispa kay aychanchispaq munayninta, voluntadninta, tukuyninchikta. Mana cuenta qukuspa mayqin kaq grupopitaq kasankichikri? Mayqin kaq grupo kas ñuqanchis munanchis kanpis ñuqa Diosta qhatisaq nispa. Risaq iglesiaman, sirvisaq, pero hinapis munashallanchispuni. Ñuqanchisqa qhatinchis aychaq munayninta, voluntadninta aychaqta, chayta tukuyninchikqa maypi rikhurin. Ari chay grupospi tiyan chay desobediencia wawasnin Gálatas libropi imatas qhawarinchik Diospaq espíritu chanta aychaq munaynin mayqinkuna kasan paykuna enemigo kanku mana atikunchu chayrayku qhatispa aychaq munayninta mana cuenta qukuspa karunchakunchis Diosmanta chantaqa Diospata enemigon hina kasun chanta aychaq obranta qhawarisun. Kunan kutipi kay hatun seminario bíblico uyarinchik wawqimasis uyarispa imataq espíritu imataq aycha ñuqanchikta yachaqanchis. Pastor expositor Junior par parlarqa Saulo niqta chanta Ananías niqta uyarinchik chaqapunchari imataq espíritu nispa imataq aychari chayta watamaña uyarinchis. Imaynata qankuna uyarinkichis mayqinta espíritu mayqinta aycha kashan chayta qhaway atinkichischu? Qunqankichisñachu rato qunqarpankichis? Hayk'ata vendenkichis? Imataq aycha kasanri? Altopi seminario karqa Generación de Fuegopi. Chaypi expositor niwarqanchis mayqintaq aychari nispa. Aycha chiqa kaspa hinan, chaymarayku Ananiasman parlawanchis. Ananías qhawaspa Sauluta, pitaq Saulo karqa? Sauloqa qhatiykachaq cristianosta chanta t'unaspa Jerusalén iglesiata Damasco kama pay cartawan chayarqa. Imarayku payqa cristianos hap'iq rirqa. Chayrayku Ananías uyarisqanman hina qhawasqantapis chantaqa Sauloqa qhatiykachan nispa. Chayqa aychanchis. Mayqinta kasan espíritu? Espirituqa espirituqa kashan Diospaq palabran. Dios Ananías nispa parlarqa Sauloqa instrumento nispa aqllasqa instrumento nispa payqa nirqa. Pay pusawasaku presencia judiospata chaymantapis reyespata Israelpaq wawasninman hina parlarqa chiqapunchari. Ananías chayta qhawaspaqa paykunaqa enemigos kanku. Hinapis Espíritu Santo pitaq kasan creey. Diospa palabranpi. Aychanchispaq mana atikuspa hinanchu. Pero chayqa aycha. Kunan paqarinpipis kikillantataq parlarinchis. Efesios librota. Chay desobediencia wawas imata paykuna alqata saqespa. Chanta imata qhatisan qhipanta? Aychaq munaynin. Chanta Dios aychaq voluntadnin. Chayta entiende atinkichis, chari? Aychaq voluntadnin imata kasan? Allin mikhuy. Imaynata allin mikhuy munari? Astawan, astawan mikhuy munan. Kunan paqarinpi qankuna ayunankichikchu? Mana mikhuy kasqanraykuchu ayunankichis? Faltachu aycha? Makikichik qharich ñuqa invitasaq. Mana mikhuy kanchu wasiykichispi. Chayrayku ayunaspa makinta uqharichispa kaypi seminaristas uqharisanku makinkuta. Tukuy ima tiyapun kanpis. Kapun kanpis astawan munan mikhuyta. Chanta mayqanta chay aychaq voluntadnin kasani? Samay. Sumaqta samaspa tiyan techo. Mana chayqa suficientechu kasan. Imata astawan munan? Astawan munan lujosta. Maypis tiyan chay mana para saqenchu, chiri ima saqenchu. Chay oro punkutachu apankichis? Diamantetachu apankichis? Uj tasa bañumanta manchay k'acha nispa chayta aytirpaytawan mallarispachu qunqa? Chay aychaq cuerpollantapis ma apay atinchu. Tukuy kaypi p'usqoykun. Hanaq pachaman rinankupaq tukuy imapis tiraranqa. Kay aychanchispi imaynata mikhuchinanchis tiyan? Kay aychanchis allin tiyay munan. Tukuyninpi imata kasanri? Disfrutay munan. Chay aychaypaq munayninta ñuqanchis parlanchis. Wawqi masi ñuqanchis evangeliota sirvinapaq, Diosta qhatinapaq tiyan huk hatun enemigo. Astawan mana allin kashan chay enemigoqa. Pitaq kashan chay? Qankunallataq kankichis chay enemigoqa. Ñuqapis munani Diospaq munayninta ruwayta, Bibliata ñawirini, pero ma tiempoy kanchu sayk'usqa kasani, kayta haqayta necesitani nispa. Aychay mana saqiwanchu, mana avanzay atinaypaq. Chayta cuenta qukunkichikchu wawqi masis? Enemigo kay evangeliota pitaq kasanri? Ñuqallataq kashani Biblia. Chayrayku confiaspa ñuqapi, hap'ispa, favorta quspa ñuqaman mana atikunchu. Chayrayku Efesios libropi, Galatas libropi ñuqanchis ñawirinchis. Diospis kikillantataq parlan. Qankuna ruwaynikichis imataq kasan? Chay kasan. Ma entiendenkichikqa creeychis palabraypi nispa. Ama qan qhatiychu, aychayki ama qhatiychu, munayniykita, t'ukuyniykita ama qhatiychu. Chayqa enemigo aychaykiqta. Chayqa qhipakunqa. Chay maqanakunqa. Chayrayku pastor espejopi qhawarikuspa insultakuq payqa. Insultakuq chay chhikata munan thuqaykunankama khuchi nispa. Chaypaqchu kay chhika watata qhipa qhatirqayki nispa chayta saqispa. Imaynata qankuna kayta qhawarinkichis? Qankuna munakuyllatapunichu munankichis qankunata? Sirvinraj kay chayqa k'achitu kani pastor nispa. Ñuqa munaniraj kawsayta, munayniyta ruwayta munaniraj kunan paqarinpi wawqimasis munayniykichista qhatinkichis chayqa enemigo qhipakunkichis. Chay enemigoqa tukuy kawsaypi Dioswan maqanakun, sufrin. Kunan paqarinpi Dios parlasan, chayrayku riychis nin. Mayman rinaykichis tiyan? Purinaykichis tiyan espíritu ukhupi. Saqespa kay munaykunasta, imanatachus siervo nerqa ñuqaj contraypi nispa. Imata quspa? Phiñakuyta, chiqniyta, khuchichakuyta, mana qhatisaqchu astawan kaychataqa nispa. Jinamanta puriy atinchis. Kunan paqarinpi Lazaromanta parlanchis, ¿sí? Marta Mariawan onqoykorqa Lazaroqa. Marta Mariawan kacharqanku Jesusta wajyachej. Jesús Betaniapi qayllalla kasharqa. Jesús rirqachu manachu? Mana rirqachu. Jinapi Lázaro wañupun. Chaymanta pasarqa uj p'unchay, iskay p'unchay, 15 p'unchay, 4 p'unchay pasarparqa. Chaymanta recién Jesús chayarqa discipulosninwan. Chanta chayaspa punkuman Marta lluqsirqa ñawpaqta. Jesús nispa nerqa, imarayku kunan chamunki tardeña nispa. Imarayku tardeña karqa? Jesús chayarqa tarde. María qhawayninpaq manaña atikuqchu imapis allinyachiyta, chaypi tukuy maña tukusqaña karqa. Turiy wañuña tarde chamunki nispa, pero Jesustaq nerqa, qan creenki chayqa, creenki chayqa qhawanki Diospaq glorianta nispa. Qan ñuqapi creenki chayqa, Martataq nerqa, imata nerqa Marta? Creeni nispa nerqa, qanpi creeni nispa. Qan Diospaq churin kasqaykita, qan Tata Jehovata mañanki chayqa, Dios tukuy ima mañasqaykita qusonqa nispa. Manchay k'acha kay palabra qhawakun, Marta imaynata parlaj? Imaynata Marta parlaj? Manchay k'achituta parlaj. Ñuqa creyeni Diospaq wawan kasqaykita. Kunan qan oraspa Tata Diosman mañanki chayqa, Dios qusonqa tukuy ima mañasqaykita nispa. Imata Dios qonqa? Tukuy imata qusonqa nispa. Jesús kayta uyarispa, amén, aleluya nispa. Marta manchay allin kaspa hinan. Marta ñuqapi creen nispa. Chanta pay pararqa. Turiyki Lazaroqa kawsarimunqa nispa nerqa. Martamanta uyarispa, Marta creespa hinan cree Jesuspi. Imaraykuta pay nej? Jesusqa Diospaq churin nispa. Kunan Tata Diosta mañanki chayqa, imata Jehová ruwanqa? Tukuy ima mañasqaykita qusonqa nispa. Jesús chayta uyarispa Martamanta, Marta sumaq parlan. Payqa munarqa qhawayta. Allinta parlan kanpis, sonqon creyenchu manachu paypi, Jesús chaytapis qhawayta munallarqataq. Marta, turiyki Lazaroqa imatataq nerqa? Kawsarimunqa nispa. Chayta uyarispa Marta kutichirqa, imatataq nerqa? Sumaqta parla sumaqmanta. Imaynataq kawsarimunman wañusqaqa nispa, ma hinachu kanman nispa. Ñuqa mana hayk'apis qhawanichu huk runata wañusqamanta kawsarinanta. Jesús ama llullakuychu nispa, ama ñuqamanta burlakuychu nispa. Hinatachu parlarqa? Mana pipis qhawanawanpaq nispa. Tiyan desconfianza. Imaynamanta María yacharqa payqa kawsarimunanta, pero mana kunan p'unchayqa, sinoqa Postrero p'unchaypi Jesucristo wañuspa cruzpi wañusqamanta hanaq pachaman risqamanta mana yachanchikchu hayk'aqchu hayk'a p'unchaymantachus kutirimunanta kutirimuspa kay pachapi chayta payqa parlasarqa. Imaynata qankuna qhawarinkichis chay wakinkuna mana yachankuchu allinta allin kaspina Martaqa creyente. Marta creía en Jesuspi. Pero chayta qhawarispa mana Jesús Jesús ama ch'awkiyawaychu imaynamanta wañusqamanta kawsarimunman hinata payqa sunqunkupi t'ukurisarqa. Payqa hinamanta k'achituman parlasarqa postrero p'unchaypi kawsarimunqa nispa chanta pay ripurqa. Chanta pay wajarqa María María Jesús wajasunki nirqachu Jesús wajarqachu Mariata ripurqa hinamanta mastawan parlay munarqachu imaynamanta huk runa kawsarimunman Mariapis rillarqataq Mariapis kikillantataq nirqa tardeña nispa Lázaro turin wañunña nispa. Jesús tukuy chayta uyarirqa Jesús rirqa llakiy kasarqa Mariapi Martapi chantapis runas chayta qhawarqanku ñawpaqta Marta Mariawan Dios qhawachirqa Diospaq obranta Diospaq wawan kaspa hatun atiyniyuq Diospaq wawan atinmanchu manachu huk wañusqata kawsarichiyta kunan paqarinpipis wawqimasis qankunapis teóricamente Marta hina yachanchis Jesús Diospaq wawan kasqanta pay atin ruwayta tukuy imata pero hayk'aq Dios watun chayqa Lázaro kawsarimunqa. Kay palabrapi imataq kasan? Chaypi t'ukuriyatsuman khuska María Mariaqa Martaqa Jesuspaq palabranpi creenanta imapi creerqa payqa? Imapi creerqa? Lázaro maypi kasarqa? Tumba ukhupi kasan sepulcropi hayk'a p'unchaytaña karqa tawa p'unchaytaña chaypi kasarqa chaypipi asnasarqaña chantapis desasekusarqaña aychan chayta qhawarqa Martaqa. Jesuspaq palabran creenanta payqa qhawarqa astawan chay yachasqanta qhawasqanta chaypi creerqa Mariapis kikillantataq. Jesús chayta qhawaspa ñak'arirqa nin waqan nin Bibliapiqa kunan paqarin chayta qhawarinchik imarayku Jesús waqarqa wawqimas Jesús imaraykutaq waqarqari qankuna hayk'aqta waqankichis wakinkuna khuyay aycha kankichis sapa rato waqankichis pero qankuna hayk'aq waqankichisri ari llakiykuna chayamun ma entiendeyta munawankichis ñuqata chanta ma imatapis ruway atinichu chaypi tiyan kunan paqarinpi Jesuspis waqarqa nin imarayku waqarqari Jesús imarayku waqarqa wawqimasis kaypi lluqsin qhawarillasuntaq San Juan 11 13 chillayninpi. Chanta Jesusqa Mariata waqaqta rikuspa paywan hamuq judiostapis waqallaqtataq rikuspa payqa sinch'ita phutikurqa, sunquntaq wawayarqa. Nirqataq, maypitaq payta p'amparqankichik? Nispa. Paykunataq nirqanku, Señor, hamuy ari rikunki, nispa. Hinapi Jesús waqarikurqa, nillataq. Chanta Jesusqa Mariata, pitaq qhawarqa Jesús? Mariata waqaqta rikuspa, paywan hamuq judiostapis waqallaqtataq rikuspa. Payqa sinch'ita phutikurqa, sunquntaq wawayarqa, tukuy waqasarqanku chay Lázaro wañusqanmanta. Payqa nin sinch'ita phutikurqa nin chayta rikuspa. Uj runa wañun riqsisqa karqa. Waqanchu manachu waqankichis? Uj familiar wañun chay waqankichischu manachu waqanchis? Uj waqanchu manachu waqan familiarninta wañusqa qhawaspa? Waqanchu manachu? Kaypi Jesús waqarqa. Manchay llaki, manchay phuti chayarqa Jesuspa sunqunpi. Chayrayku Jesús parlarqa. Pero Jesuspa palabrani mana creeyta atirqachu, mayaykurqachu sunqunman. Paykuna astawan qhawasarqanku. Imata qhawarqanku astawan? Imatachus t'ukurisa, imatachus qhawanku. Marta, Mariawan ima ma creey atirqankuchu. Menospreciawan paykuna astawan confianku. Paykuna imapis creenku chay paykunaqa qhawasqankuta chaypi astawan confiaq kanku. Chay Marta, Mariawan vecinos judíos imata qhawaq kanku? Imata qhawaq kankuri? Paykuna panayninkus karqa, veloriota tukimata wakichikanku sumaqmanta. Chantapis p'acha yuraqmanta yanamanta p'achallikunku waqaspa Jesucristotapis hap'ispa, Señor qan Diospaq wawan kanki, kunanpis oraspa Dios bendicenqa, kunan turiy kawsarimunqa haqay p'unchaypi nispa hina paykuna waqaq kanku, creyente hina kaspa hinarqanku. Paykunaqa allin wawqi masi hina kaspa tukuy chayta qhawasanku chiqa p'unchari. Jesuspa ñawpaqinpi imatataq Mariawan Martawan parlaq kanku? Creeyku qan Señorpa wawan kasqankita. Qan Diosman oranki chayqa Dios bendicisunqa hermano kawsarimunqa. Hayk'aq kawsarinqa? Postrero p'unchaypi. Tukuy chayta uyarinku, imanata t'ukurinkuman karqa? Chay panay Marta fiel creyente imanata Jesusta servisan, imanata atiendesan nispa. Usqhayta pay lluqsispa Jesusta taripaq rirqa, chayta qhawarqanku. Pero Jesús imata qhawarqari? Imata qhawarqa Jesús? Sunqun ukhupi Martaqta qhawarqa. Mana Jesuspaq palabranta hap'iy atirqachu, menospreciasarqa, astawan creerqa paypi, paymatachus qhawariq chaypi creeq. Jesús parlankanpis mana creey atinchu. Jesús chayrayku waqarqa. Marta saruykachasawan nispa. Marta menospreciasawan nispa. Marta burlakusan chay chhika ñawpaqinpi, runaspa ñawpaqinpi payqa espiritual kaspa hina, creyente kaspa hina, pero payqa ñuqata saruykachasawan nispa. Marta imaraykutaq hina ñuqa qhawawan nispa, imatataq mana allin ruwarqanichu. Ñuqa hamuni kunan kawsarichiq turinta, imaraykutaq Marta hina ñuqata qhawanri? Sunqunri saruykachawan, menospreciawan, burlawan. Chanta pay riporqa Martapis. Chayta entiendey atinkichischu wawqi masis? O Martaq sunquntachu qhawayatinkichis, nichu hina? Wawqi mas qhipapi kaqkuna entiende atinkichischu chayta? Kunan paqarinpi Jesuspis mana Mariallawanchu Martallawanchu. San Juan capítulo niqta chay 11 t'aqayninpi tukuy wawqi masi Señor Jesucristopi creejkuna tukuy salvación hap'iqkuna kikillantataq paykunata chayrayku ñuqanchista parlasanchis, mana Martatachu ni Mariatachu, mana chayqa ñuqanchista parlasanchis. Ñuqanchis imatani suma wawqi masis, amén, aleluya, qan Señor ni kanki, Dios ni kanki nispa, Dios uyarinqa palabraykita nispa. Hinatachus parlasanchis kanpis, pero Jesús qhawanqa, imata qhawanqa Jesús? Sunqunchis ukhupi, chiqapuni chari? Chaypi Jesús qhawan, hinamanta Jesús chayta qhawaspa waqarqa. Manchaycha qhawaspa pay phutikurqa wawqi masis. Kaypi Jesús parlarqa, Lázaro, lluqsimuy nispa. Chanta Lázaro imata ruwarqari? Lázaro lluqsimurqa. Lázaro lluqsimurqa palabra uyariytawan. Martawan Mariawan imayna kasarqankuri? Paykuna kawsasqa kasarqanku. Pero hinapis ma uyariqchu kanku palabrata. Hinapi paykunapi confiakuspa. Lázaro wañunchu? Señorpaq rimayninta uyarispa payqa lluqsimurqa. Chiqapunchari wawqi masis? Kunan paqarinpi munanchis kanpis servita evangeliota, imaynatachus kaypi qillqasqa kasan San Juan 11 t'aqayninpi, ñuqanchispaq aychanchis mana kapuwanchischu kay t'ukuyninchis aychanchis chayqa enemigo kasan ñuqanchispata. Chayrayku Bibliapi kunan paqarin nisawanchis chay aychanchista saqespa, t'ukuyninchis saqespa, chayta saqespa chanta hap'ispa Diospaq palabranta. Mana entiendenchischu kanpis allinta, pero ñuqa uyarisaq nispa. Hinapis qhatisaq Diospaq palabranta. Chay t'aqayllapitaq qhawarillasuntaq 15 chijllayninta. Khuska ñawirisun kay 15 chijllayninta. 1, 2, 15. Ñuqataq kusikuni qankunarayku, mana chaypi kasqaymanta astawan ñuqapi creenaykichikpaq kunan haku watukamuna nispa. Kaypi nin Jesús tarde chayasqanta. Jesús gordochu karqa, tarde chatarikuq chayraykuchu tarde chayarqa. Kaypi niwanchis imaraykuchus tarde chayasqanta. Kay phisqa t'aqayninta ñawirispa Jesús kayta yachaspa chay turin Lázaro wañunanta, pay kayta yachaspa tarde chayarqa. Imarayku pay tarde chayarqa? Imaraykutaq pay tarde chayarqa Lázaro kashan chayman? Kay 15 chijllayninta qhawarispa ñuqata kusikuni qankunarayku nin. Pitataq parlasan qankunarayku pita nisawanchis? Piwan parlasan? Jesús parlasan discípulos niwan. Ñuqataq kusikuni qankunarayku niwanchis kaypi. Mana chaypi kasqaymanta astawan ñuqapi creenaykichikpaq niwanchis. Jesús yacharqa, imata yacharqa Jesús? Mana creesqankuta. Chay chhika tiempota discípulos paywan khuska purirqanku, qhawarqanku milagrosta, obrasta ima, pero mana creeyatirqankuchu tukuy imata. Mana Jesucristopi creeyatirqankuchu. Tal vez Diospaq wawan kasqanta creejkanku, pero Diospaq wawan kasqanta tukuy imata allinyachiyta atinanta ma creejchu kanku. Chiqap nichari wawqi masis, chayrayku Jesusqa nirqa tarde chayananta, payqa chayarqa wañusqanmantaña. Jesús chay hinata yachachiy munarqa discípulosninta, imata yachachiy munarqa? Creyenankuta. Pipi creenanku karqa? Qankuna mana entiendenkichischu o entiendenkichischu, pero Señorpa siminmanta lluqsin tukuy palabra lluqsisqan junt'an payqa. Amén. Amén, wawqimas. Ñuqanchis hamunchis iglesiaman, uj palabra Diospata entiendenchis, hap'inchis. Wakin palabrata Diospata ma entiendeyatinchischu, qhawayniyman hina matikunchu, chanta t'aqanchis chay palabrata. Jesús kunan paqarin parlayta munawanchis wawqimasis, kaypis allin nispa. Pero astawan allin, qankuna entiendenkichischu mana entiendenkichischu, q'ayamanta pacha kunan paqarin saqiychis t'aqakuychis t'ukuyniykichismanta, aychaykichismanta, chanta 100%ta tukuy ima nisqanta Señor hap'ispa Dios manchay kusisqa kanqa. Payqa chiqatapuni creewan, pay chiqatapuni sirviwan nispa. Kunan p'unchaypi askha runas hamunku iglesiaman, ñuqawan parlanku, mana conviene chay hamun, conviene chay hamun. Chayqa mana sino ñuqapaqchu, chayqa perjudikawan nispa, mana astawan hamuy munanchu, manaña iglesiaman chayamuy munanchu, manaña qhatiyta munanchu. Pero kaypi nisawanchis, kusikuni. Jesucristo marayku kusikun? Kusikuni qankunarayku niwanchik. Qankuna entiendechispas amapis, pero creeychis. Pipi creenaykichis tiyan? Señorpi creenaykichis tiyan, wawqimasis. Jesús nerqa, kawsarenqa nispa. Mana ñuqanchis qhawanchischu hayk'apis huk wañusqata kawsarimuqta. Ni sino kawsarinchu, mana kay convienewanchu, mana nispa. Pero discipulosqa t'ukuyniyta qhatispa enemigo kanqa. Chayqa t'akasqa kanqa Diospa bendicionninmanta. Jesuspa palabran junt'akunqa. Jesús junt'anqapuni hinata hap'ispa creespa Dios kusikunqa. Amén, wawqimasis. Ñuqanchis kay evangeliota kunan kuti Pastor Jungun Par visitawanchis, predicanchis evangeliota. Kay evangelio hayk'aj Jesucristo cruzpi wañurqa, chaypi llimphucharqa tukuy huchasninchista. Chayrayku Jesucristo cruzpi wañuqtin huchasninchisqa manaña kapuwanchischu. Génesismanta Apocalipsis kama tukuy naypi qillqasqa kasan llimphu kasqanchista, chiqanña kasqanchista, ñuqanchis imatachu allin ruwanchis, maymatapis allinta ruwanchischu. Mana chayqa Jesucristo gracia niqta pay wañun chayrayku ñuqanchis llimphu chiqan kaq kanchis. Kay evangelio, kay Iglesia Generación de Fuegopi askha runas chayamunku. Qankuna qhawankichis wawqimasis junt'a kasarqa. Ñuqa lluqsaqti manchay junt'a tukuynaqpi kasarqa. Chayrayku kay evangelio chayamuspa tukuynaqman chayasan La Pazman, Altuman, Bolivia suyuman. Kunan paqarinpi wawqimasis kikillantataq wawqimasis entiendenku, ma entiendenku chaypis o allinchu imachu mana chay ñuqapaq chay. Chayta saqispa Señor parlamun chayqa kay palabrata ari junt'akunqa kawsayniypi. Confiaspa kawsayninchispi kanqa imatachus kaypi nisan 40 chisllayninpi imatataq nin. Jesustaqri payman nirqa, manachu nirqayki creenkichu chayqa Diospa hatun kayninta rikunaykita nispa. Imata qhawanqa Diospa glorianta. Creeychis ama uj palabrallatachu uj iglesia ima nisusqanta. Imaynata creenaykichis tiyan? Imaynata creena tiyan? Kanmanpis amapis atikunmanchis manachis, pero Dios parlan chayqa chayta creenanchis tiyan. Entonces qhawasun, imata qhawasun? Diospa glorianta. Pastor Yoyun Par chayta uj ejemplowan willa. Qosanchischus mana uyariyta munanchu palabrata. Imata qankuna t'ukurinkichis? Qosaypata carácterin fuerte, duro, matikunchu nispa hina t'ukurinchis ñuqanchisqa. Pastor Yoyun Par imata nirqa? Espíritu imataqri? Espíritu kunan rebelde kanpis ma uyarinchu hinapis qosayqa uyarinqa, creyenqa Señorpi, chanta payqa cambianqa. Payqa Ajllasqa instrumenton. Qankuna entiendenkichischu manachu kayta? Ñawinchispa qhawarispa qosay rebelde mana riychu iglesiaman nispa. Imaynata creenqa kay Diospa palabranta pay nispa. Chayrayku ñuqanchis necesitanchis Marta María kikin qhawasqanta sientesqanta paykuna chaypi confiaq kanku. Chantapis 40 chijllayninpi nin, Jesustajrí payman nerqa, manachu nerqayki creenkichus chayqa Diospa jatun kayninta rikunaykita? Nispa. Kay cheqapuni kasan. Imatataq nin palabra? Enemigo kachun kanpis, imata ruwanqa Señor? Nichu cambianqa? Cambianqa. Sapa ujniykichis wawqe masis kunan paqarin kaynejpi kasankichis, sapa ujniykichis kunan paqarin creespa kay palabrata sapa uj qhawanqa. Imata qhawanqari? Diospa glorianta, Diospa jatun kayninta rikunqanku. Wawqe masiqa qosay jina, pero ñuqa creeni, ñuqa t'agani, ma jap'inichu qhawayniyta, t'ukuyniyta. Chayta creespa Dios junt'anqa. Ñuqa chaypi creeni. Qosay warmiy jina, wawasniypis jina, negocioypis jina, yachaqajkunayniypis jina. Ay, mayk'akankukuna ashkha, sí. Sapa ujmanta Diospa glorianta qhawankichis, wakinkuna wasiykichispi, wakinkuna colegioykichispi, wakinkuna universidadpi, wakinkunari llank'anaykichispi, wakinkunari tukuy nejpi. Sapa ujniykichis kunan paqarin t'akakuspa chaymanta qankunamanta mana atikunchu kaspinan, pero Dios ruwanqa. Confiaspa chaypi, Diospi confiaspa, Diospa palabranpi, sapa ujniykichis qhawankichis Diospa glorianta. Kunan kaypi niraj kayman chayamusaq, niraj Jesucristo chayamusaqtin, salvacionta taripanqanku, jap'inqanku tukuy altopi, La Pazpi. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Tukuy salvacionta jap'inqanku, taripanqanku. Ñawpaqta wasisniykichispi, animal ima, mascota ima, tukuy cambianqanku. Jinamanta qankuna ñawpaqta kaykuna paqarin creespa Jesuspi, Jesús oran, Dios uyarinqa. Mana atikunchu kaspinan cambianqa. Cambiayta atimanchu? Salvación jap'iyatanqachu? Ñawpaqta kawsayniykichispi kanan tiyan. Qankuna qhawarinkichis Diospa glorianta wasiykichispi, maypipis qankuna kankichis, maypipis llank'anapipis, tukuy nejpi qhawankichis Diospa glorianta. Ñuqanchis munayku askhata wawqimasis kunan paqarin mana teoriallamantachu. K'achitu allin nispa. Mana chayqa kunan paqarin Jesús ama waqachunchu qankunaraqta. Payqa ñuqanchismanta parlasan, ñuqata parlasawan, pay kaypi kasan. Ñuqa sonqonchista qhawarispa Diosqa waqan. Kunan paqarin Dios tukuy wawqimasista qhawaspa mana palabrallatachu, mana chaypis creyespa Diosqa llank'anqa. Diosqa cambianqa. Imaynapis kachun sapa ujniykichispi wawqimasis Diospa glorianta qhawasun. Kunan paqarin kaykama willarinchis kay palabrata. Hacemos, ¿no? Esa ceremonia, recuerda.